Padre amado, si esta voz llega a mis oídos en esta tarde, no es casualidad sino llamado, un suave toque de tu mano que me dice, detente, porque has corrido sin aliento, detrás de listas interminables. Has medido tu valor en tareas cumplidas y aún así sientes un hueco. Por eso ahora dejo caer mis herramientas. Cierro la puerta del ruido y me siento a tus pies. Y en este instante, mientras la luz del día comienza a dorarse, te pido que aquietes mis aguas interiores, que silencies la tormenta de pensamientos que me dice, haz más, corre más, produce más, y la cambies por tu susurro que dice, basta por hoy. Aquí estoy, porque reconozco que la ansiedad no es mi pastora. Tú lo eres, y donde tú estás hay prados de quietud. Y donde tú hablas en silencio hay pan para el alma. Y por eso respiro profundo y suelto. Inhalo tu paz y exhalo el afán. Inhalo tu presencia y exhalo el miedo. Inhalo tu ternura y exhalo la prisa. Y mientras mi pecho se calma, me doy cuenta de que ninguna urgencia puede mandar más que tu voluntad. Ninguna notificación es más luminosa que tu mirada. Ninguna agenda es más perfecta que tu tiempo. Por eso coloco ante ti cada pendiente como piedritas que ya no cargaré en mi zapato. Las nombro una a una. La preocupación por aquello que no salió como esperaba. El correo que aún no he respondido. La conversación que temo tener. La factura que me inquieta. El error que me reprocho. La expectativa que me encadena. Y en tu altar las dejo, para que el fuego de tu amor las consuma hasta volverlas luz. Y mientras las entrego me dices en lo hondo, hijo, hija, hoy quiero enseñarte a no hacer para que vuelvas a ser. Y yo respondo, aquí estoy, enséñame el arte santo de la pausa, porque entiendo que la pausa no es abandono, sino confianza. No es desistir, sino descansar en aquel que sostiene todo, y que cuando cierro los ojos del ruido, abro los ojos del corazón, y te veo, Señor, caminando sobre el mar de mis pendientes, diciéndole al viento de mi agenda, calla, enmudece, y se hace una gran bonanza en mi interior, y en esa bonanza recuerdo que me creaste para la comunión y no para el desgaste, para la escucha y no para el estruendo, para la presencia y no para la dispersión. Y entonces vuelvo a posar la mano sobre mi pecho y siento tu latido, como si el universo respirara dentro de mí. Y en ese latido tú me nombras por mi nombre y me dices que no necesito demostrar nada para ser amado, que tu amor es primero, que la tarde no me pide méritos sino entrega. Y por eso dejo que caigan de mis hombros los sacos pesados de la autoexigencia. Los dejo caer como hojas secas que ya cumplieron su ciclo. Y quedo ligero, casi niño sentado en tu regazo invisible, aprendiendo de tu mansedumbre. Porque el mundo grita, haz, muestra, exhibe, pero tu reino susurra, permanece. Y en ese permanecer se hace milagro. La mente deja de correr, la memoria deja de herirme, el futuro deja de asustarme, y se abre un claro en el bosque del día, donde escucho a los pájaros de tu gracia cantar melodías antiguas, esas que decían mis abuelos cuando la tarde caía y la mesa se ponía sencilla, y me doy cuenta de que tu paz no es un premio por rendimiento, sino un regalo por pertenencia. Y pertenezco a ti, Señor, pertenezco a tu claridad, pertenezco a tu silencio fecundo
que no es vacío sino matriz, vientre de nuevas misericordias, y por eso, mientras el sol baja, me atrevo a quedarme quieto, a estar sin producir, a decirte con honestidad, me canso cuando me olvido de ti. Y tú respondes, ven a mí y yo te haré descansar. Y en ese descanso comprendo que detenerme no es perder tiempo, es encontrarlo, que callar no es dejar de expresar, es abrir espacio para que hables tú, que soltar no es abandonar responsabilidades, es dejar la ilusión de control para tomar tu mano. Y así, de la mano, voy entrando a un silencio habitado, un silencio con tu perfume, un silencio donde veo las cosas colocarse en su sitio, donde incluso mis dolores se hacen dóciles y mis dudas se sientan a escuchar. Y allí, en esa sala interior que tú arreglas con paciencia, me enseñas a mirar el día con otros ojos, como quien mira un cuadro después de limpiar sus lentes, y descubro detalles que la prisa me robaba, la bondad escondida en un saludo, la belleza de un rayo de luz sobre la mesa, la fidelidad con que tú sostuviste mis pasos, aun cuando yo no lo noté, y entonces brota la gratitud, no como obligación, sino como torrente, y te digo gracias por lo simple y por lo enorme, por lo que salió bien y por lo que no entendí, porque todo, en tus manos, se vuelve camino, y si algo me faltó, en tu paz me basta. Y si algo me dolió, en tu paz se cura. Y si algo me preocupó, en tu paz se disuelve como hielo bajo el sol. Y así, Señor, a esta hora, decido conscientemente suspender mi carrera, poner freno a mi impulso de llenar con quehaceres el hueco sagrado que solo tú puedes ocupar. Y en esa decisión te consagro mi tarde, te consagro mis silencios, te consagro mi respiración, te consagro mi casa, mi mesa, mi trabajo, mis afectos, mis heridas y mis sueños. Todo te lo entrego para que lo ordenes con tu sabiduría. Y te pido que me enseñes a decir no cuando el ruido quiera entrar por la puerta, a decir basta cuando la mente quiera multiplicarlos y sí, y a decir sí a tu presencia que me visita sin alarde, como brisa fresca, como agua en la sed, y te pido, Señor, que bendigas este silencio con tu palabra no pronunciada, esa que baja al corazón como una semilla y allí muere al ruido para brotar en fruto de paciencia, mansedumbre, claridad y paz. Y mientras la semilla reposa, yo también reposo, porque sé que el fruto no nace por empujar la tierra, sino por confiar en la lluvia. Y tú eres mi lluvia, y ya caes y ya limpias, y ya suavizas los terrones de mi día, y ya penetras hasta donde no llegaban mis fuerzas. Y en ese descender tuyo se restaura mi ánimo, se ordena mi mirada, se aligera mi paso, y me vuelvo a encontrar contigo en lo pequeño, en el vaso de agua que ahora sabe distinto, en la silla que me acoge, en los segundos que ya no quiero robarle a nadie, en la certeza de que no tengo que salvar al mundo porque tú ya lo has salvado. Y yo solo he de permanecer, amar, escuchar, y cuando llegue de nuevo la invitación a correr sin rumbo, recordaré esta tarde y este susurro. Deja de hacer y encuentra la paz en el silencio, porque en el silencio me recuerdas quién soy, a quién pertenezco y hacia dónde regreso. Y así, sostenido por ti, me quedo un poco más.
sabiendo que lo que no pude resolver en 10 horas puede resolverse en 10 minutos de tu presencia, o quizá simplemente dejar de ser problema bajo tu luz. Y con esa confianza me quedo, respirando atento, dócil, con el corazón inclinado a ti, listo para continuar aprendiendo la liturgia secreta de tu quietud. Y ahora, Señor, mientras permanezco en este silencio que ya no me asusta, sino que me sostiene como una hamaca tendida entre tu fidelidad de ayer y tu promesa de mañana, te confieso que mi alma había olvidado el idioma de la calma, y por eso te ruego que me lo enseñes sílaba por sílaba, respiración por respiración, como un maestro que guía la mano temblorosa de su alumno hasta trazar la primera letra, y en esa guía dulce me pides que posponga el impulso de resolverlo todo con mis fuerzas para atreverme a contemplarte, a contemplarme en ti, a contemplar el mundo con una mirada menos ansiosa y más agradecida. Y al contemplar, descubro que tu paz no es una meta a alcanzar, sino una casa a la que regreso cada vez que cierro los párpados del ego y abro los ojos del espíritu. Por eso decido apoyarme en la quietud como quien apoya la cabeza en un hombro amado, y dejo que mis pensamientos, que iban desbocados como potros sin rienda, se acerquen dócilmente al abrevadero de tu presencia y beban sin prisa hasta saciar su sed. Y mientras beben, se deshacen las aristas del cansancio y se desatan los nudos que me apretaban el pecho, porque tu silencio no es un desierto estéril, sino un jardín que florece cuando dejo de pisarlo con pasos de urgencia. Y en ese jardín me invitas a caminar despacio, a tocar con cuidado las hojas de la paciencia, a oler el perfume escondido de la confianza, a dejar que la brisa de tu compasión acaricie las culpas que todavía no me perdonaba. Y yo, que tantas veces me exigí perfección para merecer tu abrazo, hoy aprendo a quedarme imperfecto en tu abrazo perfecto, a descansar sin justificarme, a llorar sin explicarme, a reír sin pedírtelo, a ser sin maquinar, y entonces en esa libertad me nace un perdón nuevo, uno que comienza por mí y se extiende como luz que no pide permiso, como agua que encuentra por dónde correr, y así te ofrezco las personas que me hirieron, las expectativas que pesaban, los malentendidos que encogían mi corazón, y te pido que los envuelvas en tu misericordia, que los ilumines con tu sabiduría, que los cures con tu suave firmeza, porque sé que perdonar no es olvidar la verdad, sino entregarla a tu verdad más grande, y al hacerlo me siento ligero como una tarde sin agenda. Y ahí mismo descubro que la paz crece cuando suelto el derecho a tener la última palabra, y prefiero que la tenga tu amor, y por eso callo también mis defensas interiores, esas excusas hábiles que me alejaban de mí mismo, y en su lugar escucho el latido simple de lo real. Este instante que me das, esta silla que me sostiene, esta luz que entra por la ventana, esta certeza de que no estoy solo, esta intuición de que me sueñas mejor que yo, y en esa certeza te presento mis manos, gastadas de tanto producir y a veces vacías de tanto intentar. Y tú las tomas, las vuelves a lavar en la fuente clara de tu ternura, las perfumas con aceite de propósito, las dejas reposar como semillas en surco nuevo, y me susurras
que el valor de mis manos no está en la velocidad con que se mueven, sino en la intención con que se abren. Y entonces las abro, Señor, las abro a ti, las abro a los otros, las abro a mí, sin miedo a perder, porque he entendido que quien se abre en ti nunca se queda sin amparo. Y con las manos abiertas también abro mis oídos para aprender a escuchar no solo palabras, sino silencios, no solo sonidos, sino pausas, no solo declaraciones, sino miradas. Y en esa escuela del oído interior me enseñas a reconocer tu paso cuando todo parece quieto, tu guía cuando el mapa es blanco, tu señal cuando el cielo aún no truena, y así me invitas a caminar por dentro como quien recorre una casa que es suya, y sin embargo cada tarde tiene destellos nuevos. Y yo camino, Señor, y al caminar voy encendiendo lámparas de humildad en los cuartos donde antes reinaba la soberbia. Voy abriendo ventanas de gratitud en pasillos donde antes se acumulaba polvo de queja. Voy colocando flores de esperanza en las mesas donde antes se servían prisas y culpas. Y la casa se vuelve habitable, y el alma se vuelve habitable, y esta tarde se vuelve templo, y en ese templo sin paredes me siento frente a ti, sin más rito que el de respirar y permanecer, y mientras permanezco me hablas en el lenguaje que entiende el corazón, una calidez en el pecho, una claridad en la mente, una suavidad en la mirada, una decisión sin violencia, una alegría que no depende de sucesos, una certeza que no requiere pruebas. Y yo respondo con lo único verdadero que tengo, que es mi sí. Un sí que no firma contratos imposibles, sino que te entrega el presente. Y en ese sí te pido que me enseñes a cuidar esta paz, como se cuida una brasa que todavía no es llama, con manos atentas, con soplos oportunos, con distancia del viento que apaga, con cercanía del calor que aviva. Y para eso te entrego mis hábitos de exceso, mis compras que llenan huecos, mis pantallas que me tientan con ruido, mis carreras sin destino, mis discusiones por orgullo, mis silencios cobardes, mis palabras sin amor, y te suplico que transformes cada uno en disciplina de vida, en pobreza voluntaria que ensancha, en contemplación que libera, en reposo que fecunda, en diálogo que construye, en silencio valiente que honra la verdad, en palabra sobria que siembra paz. Y a medida que haces esto dentro de mí, yo voy viendo cómo la tarde adquiere un nuevo pulso, y ese pulso me enseña a marcar ritmos dignos, trabajar con dignidad y luego soltar con confianza, amar sin poseer y corregir sin herir, esperar sin ansiedad y decidir sin dureza. Y en esa música del espíritu tú me marcas compases de misericordia y me invitas a vivirlos con quienes comparten mi camino, comenzando por los más cercanos, por esos rostros que a veces, llevado por la costumbre, dejo de mirar con novedad. Y yo, obediente, levanto los ojos y los miro en tu luz, y al mirarlos, comprendo que cada uno también libra su propia batalla contra el ruido, contra la exigencia, contra el miedo, y entonces nace en mí un respeto tierno, una paciencia extendida, una generosidad serena, y decido convertir esta paz en gestos concretos, responder sin prisa, escuchar sin interrumpir, servir sin exhibición, agradecer sin cálculo, perdonar sin advertencias, pedir perdón sin excusas,
y esos gestos vuelven sacramento lo cotidiano, y me encuentro celebrando la vida en cosas mínimas que había olvidado a fuerza de grandes planes. Y así, Señor, en la práctica de esta tarde, aprendo que dejar de hacer no es renunciar a mi misión, sino purificarla. No es abandonar mis dones, sino afinarlos. No es apagar el fuego, sino retirar el humo, y por eso acepto tu poda suave, esa que quita ramas infructuosas, para que la savia se concentre en el fruto verdadero. Y aunque a veces duela, confío, porque sé que la poda es promesa de vendimia. Y mientras confío, me siento sostenido por tu promesa más antigua que mis cansancios, esa que me asegura que nada me separará de tu amor. Y aunque el día haya traído sus espinas, tu paz me da rosas que no lastiman. Y aunque las noticias sean turbulentas, tu silencio me ancla donde no hay marea. Y aunque la voz del mundo me exija brillo, tu voz me recuerda que el brillo más verdadero es el de la mirada limpia. Y yo quiero esa mirada limpia, Señor. La quiero para cuando hable y para cuando calle, para cuando decida y para cuando espere, para cuando corrija y para cuando acaricie. Y te pido que la mantengas lavada en la fuente de tu mansedumbre, porque sólo así esta tarde podrá convertirse en cátedra de eternidad, y al intuirlo me nace un canto bajito que no necesita melodía, un canto de gratitud que repite con calma: gracias por estar, gracias por quedarte, gracias por enseñarme a detenerme. Y en ese canto mi alma se ensancha, y tu paz se asienta como lluvia que no truena, pero moja hasta el hueso. Y yo, empapado de ti, me levanto por dentro sin moverme por fuera, y quedo listo para lo que venga, sabiendo que en adelante no seré empujado por la urgencia, sino guiado por tu compás. Y que si me distraigo, volveré al mismo lugar, a esta sala interior, a esta brasa, a este jardín, a esta hamaca, a este templo sin paredes donde me esperas sin reloj y sin reproche. Y por eso, antes de cerrar este segundo tramo de mi plegaria, te ofrezco otra vez mi tarde completa, con su luz que declina y su belleza sobria, con sus labores pendientes y sus dolores en proceso, con sus encuentros y sus soledades. Y te digo de nuevo, con todo lo que soy, me detengo en ti y en tu silencio encuentro la paz. Y ahora, mientras esta oración sigue fluyendo como un río que no necesita forzar su cauce porque ya conoce el camino hacia el mar de tu presencia, me doy cuenta, Señor, de que cada instante de quietud me revela una capa nueva de tu ternura, una profundidad que no había percibido cuando mi mente solo corría detrás de resultados. Y por eso te agradezco este ritmo sagrado en el que me vas despojando de lo accesorio para mostrarme lo esencial. Porque en medio de tantos debo lograr, no puedo parar. Tú me recuerdas que el alma florece no en el ruido, sino en el silencio, no en la sobrecarga, sino en el espacio, no en la tensión, sino en la entrega. Y así, en este tercer tramo de oración, me inclino internamente delante de ti y dejo que cada músculo de mi espíritu aprenda el lenguaje del descanso. Y mientras me inclino, mi corazón vuelve a latir en sintonía con tu compás perfecto. Un compás que no exige competencia sino confianza, no pide velocidad sino presencia. Y en esa presencia reconozco que muchas veces
he querido alcanzar con mis esfuerzos lo que solo puede recibirse como gracia. Y por eso hoy renuncio a ese esfuerzo vacío, ese intento de controlar lo incontrolable, de predecir lo impredecible, de anticipar lo que solo tú conoces, y en su lugar abro los brazos al misterio como quien abre las ventanas para dejar entrar la brisa. Y esa brisa llega, Señor, llega suave, llega firme, llega limpia, y con ella llega también la certeza de que no necesito ser fuerte todo el tiempo, que no tengo que sostenerlo todo yo, que no es mi rendimiento lo que hace que la vida funcione, sino tu amor que sostiene incluso cuando no entiendo cómo, y al sentirlo se me sueltan los hombros, se me afloja la mandíbula, se me despejan las nubes internas, y en ese alivio entiendo que tu paz no es algo que deba fabricar, sino algo que ya está, esperándome cada vez que dejo de correr, cada vez que cierro la puerta del ruido y abro la ventana de la fe. Y entonces recuerdo, Señor, cuántas veces en el pasado tu silencio me salvó sin que yo lo notara. Cuando creí que mi oración no había sido escuchada y en realidad estabas preparando algo mejor. Cuando pensé que me habías dejado solo y en realidad me estabas enseñando a escuchar sin palabras. Cuando me pareció que nada pasaba y en realidad todo germinaba bajo tierra, en lo invisible, y al recordarlo mi alma se rinde de nuevo. Y digo con serenidad, haz tu obra en mí, aunque no la vea, aunque no la entienda, aunque no la pueda medir, porque ya no quiero forzar la semilla. Quiero confiar en la tierra buena de tu fidelidad. Y mientras lo digo, me siento como un campo que ha dejado de ser arado a golpes y comienza a recibir la lluvia en silencio, y la lluvia cae sin alarde, Señor, y empapa los surcos secos de mis anhelos, los surcos duros de mis temores, los surcos resquebrajados de mi cansancio. Y cada gota es como una palabra tuya, que no necesita pronunciarse para sanar, y así, empapado de paz, empiezo a recordar que tú estás en cada cosa cuando yo dejo espacio para verte, y veo cómo los detalles mínimos se vuelven sagrados. Un rayo de luz que entra por la ventana ya no es solo luz, es señal. Un soplo de viento ya no es solo aire, es susurro. El latido de mi corazón ya no es solo biología, es testimonio de que aún me sostienes. El silencio ya no es vacío, es compañía, y al ver todo esto se ensancha mi gratitud, no como un deber, sino como un fuego que se enciende sin esfuerzo, y ese fuego ilumina zonas de mí que habían permanecido en penumbra, zonas donde aún había heridas que yo escondía bajo capas de ocupaciones, zonas donde aún guardaba temores envueltos en planes, y allí llega tu luz sin acusar, sin empujar, sin exigir, simplemente llega. Y al llegar me muestra que no necesito llenar cada minuto de mi vida con tareas para sentirme valioso, que no tengo que tener siempre respuestas para ser digno, que no debo disfrazar mis debilidades para ser amado, y entonces las muestro ante ti sin miedo, las coloco como vasijas vacías sobre tu mesa, y tú no las desprecias, las llenas, las reparas, las vuelves a usar para tu propósito. Y al ver esto me nace un llanto suave, un llanto que no duele, que libera, porque es el llanto de quien ya no necesita fingir fuerza. Y en ese llanto siento como tu paz me arropa como un manto que no juzga,
y así me dejo envolver por ella, sin resistencia, sin reservas, y mientras me envuelve comprendo algo más profundo aún, que el silencio no es ausencia de acción, sino espacio donde tu acción es más pura, más real, más poderosa que todos mis intentos. Y en ese reconocimiento me nace una oración sin palabras, una reverencia interior, un gracias que no termina, una adoración que no necesita sonido, porque simplemente estás, y con eso basta. Y mientras esa adoración crece, me doy cuenta de que la tarde ha avanzado, que el sol se inclina, que la luz se vuelve dorada, que todo se vuelve más lento, y esa lentitud no me inquieta, me abraza, me enseña a ser parte de un ritmo más sabio que el mío. Y así, sentado en el regazo de tu tiempo perfecto, decido soltar el control del mío. Decido entregar mi reloj interior a tu compás eterno, y te pido que me enseñes a vivir cada tarde así, no desde el apuro, sino desde la reverencia, no desde la exigencia, sino desde la comunión, no desde la dureza, sino desde la ternura, no desde la inquietud, sino desde la paz, porque cuando así vivo, no solo descanso yo, también descanso a quienes me rodean. Porque tu paz no se guarda, se expande, se contagia, se convierte en atmósfera. Y yo quiero, Señor, que esta atmósfera me acompañe siempre, que donde vaya lleve este silencio vivo que no asusta, que donde esté la gente sienta que hay algo más grande que el ruido, que en mi mirada perciban tu descanso, que en mi voz escuchen tu calma, que en mi presencia se recuerden a sí mismos que no necesitan correr todo el tiempo para ser amados, que en mis gestos descubran que se puede parar y seguir perteneciendo, parar y seguir siendo valioso, parar y escuchar tu voz, y así mi vida, Señor, se vuelve una extensión de esta oración que no termina aquí, que no pertenece a una hora específica, sino que atraviesa los días como un río de gracia. Y por eso, mientras esta tarde continúa, yo también continúo en ti, sin máscaras de productividad que antes me esclavizaban, sin armaduras de control que antes me pesaban, sin miedo a que el mundo siga su curso mientras yo respiro en tu presencia, porque sé que tú no dejas de obrar aunque yo repose, y esa verdad es bálsamo para mi alma. Es canción sin melodía, es certeza sin letra, es descanso que no pide permiso, y por eso cierro los ojos un instante y solo respiro, porque respirar en ti es ya orar. Es ya confiar, es ya volver al principio de todo, ese lugar sagrado donde yo soy tuyo y tú estás conmigo y nada más hace falta. Y mientras la tarde avanza, Señor, y los tonos dorados del cielo empiezan a pintar las sombras con un trazo lento y apacible, me doy cuenta de que esta hora tiene un lenguaje propio. Un idioma secreto que solo se comprende cuando dejo de correr, cuando bajo las defensas, cuando dejo que el murmullo del mundo se apague para escuchar el pulso de tu eternidad. Y es ahí donde entiendo que la tarde no es simplemente el final de una jornada, sino un santuario en movimiento, un altar sin paredes en el que me llamas a reposar, a entregarte el peso de lo vivido, a soltar el control de lo que falta, a dejar que seas tú quien ponga orden en lo que yo no alcanzo a acomodar. Y por eso ahora me rindo otra vez, no con resignación, sino con una confianza profunda que brota como agua subterránea. Una confianza que no depende de explicaciones,
una confianza que se asienta silenciosa en el centro de mi alma. Y en ese centro me susurras que no hay nada más fuerte que una fe tranquila, que no hay poder más grande que el silencio habitado por tu presencia. Y al escucharte, Señor, me doy cuenta de cuántas veces confundí el movimiento con el sentido, cuántas veces llené mis días de actividad por miedo al vacío, cuántas veces creí que detenerme era fallar, cuando en realidad era en la quietud donde me esperabas. Como un amigo paciente que no se ofende si tardo, como un padre que no deja de amar aunque yo llegue tarde a casa. Y ahora que estoy aquí, Señor, que me siento en la banca serena de tu tiempo, me doy cuenta de que no me estás pidiendo logros. Me estás pidiendo presencia, que no me estás midiendo por resultados, sino abrazando por existir, que no me estás evaluando, me estás recibiendo. Y por eso puedo respirar sin miedo, llorar sin vergüenza, callar sin incomodidad, quedarme sin obligación, y en ese quedarme comienza una revelación profunda. La paz no se busca, se permite, la paz no se fabrica, se recibe, la paz no se negocia, se habita, y mientras esta verdad se asienta en mi pecho, las capas de ansiedad que me envolvían comienzan a desprenderse como hojas secas, y cada hoja que cae es un debería que ya no necesito cargar, es un tengo que ya no tiene poder, es un miedo que pierde voz, y así me quedo más ligero, más verdadero, más cercano a ti, como un hijo que al fin se atreve a dejar de fingir que puede solo. Y en ese silencio de la tarde empiezo a escuchar sonidos que antes no notaba. El canto leve de un ave que regresa a su nido, el crujir de las ramas bajo la brisa, el latido suave de mi corazón acompasado con el tuyo, y todos esos sonidos parecen formar una sinfonía invisible que me recuerda que el universo no depende de mi esfuerzo para seguir funcionando, que la creación no necesita mi aprobación para glorificarte, que la vida tiene su propio ritmo porque tú eres el centro de todo, y yo solo debo aprender a sincronizarme con ese compás divino, y por eso ahora te digo, con la serenidad que me regala tu silencio, hazme instrumento de tu calma, porque quiero que esta paz que me das no se quede encerrada en este momento, sino que salga conmigo, que impregne mis gestos, que habite mi mirada, que acompañe mis palabras, que transforme mis relaciones, que sane mis heridas, que suavice mis juicios, que libere mis manos de la rigidez y las vuelva canales de tu ternura. Y mientras lo digo, veo cómo el sol se oculta poco a poco, como si también él descansara en ti, como si la creación entera obedeciera un llamado de descanso al final del día, y yo, que tantas veces he ignorado esa invitación sagrada, hoy decido responder, hoy decido honrar la hora de la tarde, no como un simple paso hacia la noche, sino como un tiempo santo en el que me reencuentro contigo. Y en ese reencuentro, Señor, me atrevo a traer ante ti no solo lo que fue bello y ligero en el día, sino también lo que dolió, lo que me pesó, lo que no supe resolver, lo que me llenó de dudas, lo que me removió heridas viejas, lo que no comprendí, porque sé que tu silencio no me juzga por sentir, me acoge con todo lo que soy. Y allí, en ese abrazo sin palabras, comprendo que la paz verdadera no llega cuando todo está resuelto, sino cuando te entrego incluso lo que no entiendo, cuando dejo que seas tú quien lleve lo que yo no puedo,
cuando dejo que seas tú quien enderece los caminos que mis fuerzas torcieron. Y mientras esa entrega sucede, una luz distinta, una luz que no viene del sol, sino de tu presencia, comienza a encenderse por dentro, y me alumbra el alma desde adentro hacia afuera, y me muestra que no necesito tenerlo todo bajo control para estar bien, que puedo soltar sin perderme, que puedo confiar sin garantías humanas, que puedo descansar sin remordimientos, porque tú eres mi garante, tú eres mi centro, tú eres mi paz, y en ti nada me falta. Y así, con esta luz interior encendida, empiezo a repasar en silencio las horas que han pasado, no con juicio, sino con gratitud, las palabras que pude decir, los pasos que pude dar, los encuentros que tuve, incluso los errores que cometí, porque todos ellos, bajo tu mirada, se vuelven parte de una historia redimida. Y donde antes veía fallas, ahora veo oportunidades de crecer en humildad. Y donde antes veía cansancio, ahora veo espacio para tu gracia. Y donde antes veía frustración, ahora veo un terreno fértil para que tu paz eche raíces profundas. Y mientras contemplo esto, levanto lentamente mis manos en señal de entrega, como quien rinde armas en una guerra que ya no necesita pelear, y en esa rendición no hay derrota, hay victoria. Porque dejar de luchar contra ti, Señor, es ganar la batalla más importante, la de volver al hogar de tu paz. Y en ese hogar, en este atardecer que ya se tiñe de sombras suaves, siento tu voz, no como un trueno que irrumpe, sino como un susurro que acaricia. No necesitas hacer nada más. Solo quédate conmigo, y ese quédate me desarma por completo, porque en él no hay exigencia, hay ternura, no hay presión, hay descanso, no hay prisa, hay eternidad. Y entonces entiendo que toda mi vida, con sus logros y fracasos, con sus caminos rectos y torcidos, ha sido una larga vuelta hacia este instante de quietud en ti, donde no necesito probar nada, donde no necesito fingir, donde no necesito correr, porque tu paz me basta. Y mientras me quedo ahí, respirando en tu abrazo invisible, mis pensamientos se aquietan como un lago cuando cesa el viento. Y mi alma empieza a escuchar con claridad esa música antigua que siempre ha estado ahí. Esa melodía que el mundo moderno intenta tapar con ruido, pero que nunca se apaga del todo, porque es tu voz que habita en lo profundo, recordándome que soy tuyo, que me amas sin condiciones, que me esperas sin relojes, que me recibes sin méritos, que me abrazas sin contratos, que me miras sin juicios, y que cada tarde es una nueva oportunidad de volver a ti, de recordarme que no vine a esta vida para demostrar, sino para amar, para habitar, para escuchar, para descansar en ti, para vivir desde la paz y no desde la exigencia. Y en ese recordatorio, Señor, cierro este bloque con un suspiro largo, no de cansancio, sino de rendición confiada, sabiendo que esta oración sigue, que tu paz no se acaba, que tu silencio no es un punto final, sino un espacio abierto donde mi alma y la tuya se encuentran una y otra vez. Y mientras la tarde se vuelve más profunda, Señor, y el cielo deja caer su manto de tonos ocres y violeta, mi alma se acomoda en este silencio, como quien por fin encuentra un lugar donde no necesita fingir,
donde puedes soltar la armadura y dejar que la respiración fluya sin máscaras, sin presión, sin miedo. Y ahí, justo en ese instante en que las sombras comienzan a abrazar la tierra, siento que tu paz se vuelve más tangible, más viva, como si cada latido del universo latiera también en mi pecho, como si cada rincón de mi ser empezara a reconocer tu presencia no como algo externo, lejano, sino como algo que habita dentro de mí desde siempre, esperando que yo simplemente me detuviera, que soltara las ocupaciones, que apagara el ruido para poder oír lo que nunca dejaste de decirme: estoy aquí, siempre que he estado aquí. Y al escucharlo, Señor, algo en mí se quiebra suavemente, no en dolor, sino en alivio, como un nudo que finalmente se desata, como un río que por fin encuentra cauce, y en ese desatar se van los miedos que guardaba en silencio, esos miedos que no gritaban pero pesaban, esos pensamientos que me hacían creer que si no hacía más, si no corría más, si no cumplía con todo, entonces no sería suficiente. Y ahora los veo disolverse ante tu mirada serena, como la neblina cuando el sol sale, porque en tu presencia ya no hay espacio para las mentiras que yo me contaba. Solo hay verdad, y la verdad es que no necesito ser perfecto para ser amado, que no necesito demostrar para ser visto, que no necesito acelerar para llegar a ti, porque tú estás aquí, en la quietud de la tarde, y entonces comienzo a respirar con más profundidad, como si con cada inhalación bebiera tu paz, y con cada exhalación soltara el peso de un día entero, y al hacerlo me doy cuenta de que esta paz que me das no es frágil, como la calma que depende de que todo esté bien, sino fuerte como una roca escondida bajo las olas, como un faro que no se apaga cuando llega la tormenta, porque tu paz no se sostiene en mis circunstancias, se sostiene en tu fidelidad eterna, y esa fidelidad no cambia, no tiembla, no se quiebra, no se retrasa, no caduca, y al recordarlo, Señor, mi mente deja de repasar pendientes, deja de hacer listas imaginarias, deja de buscar explicaciones y simplemente se rinde. Y en esa rendición encuentro una fuerza que no conocía cuando estaba corriendo, la fuerza del que confía, la fuerza del que ya no necesita tener todo en las manos porque ha aprendido a dejarlo en las tuyas. Y así, Señor, empiezo a traer una a una las cosas que aún me inquietaban, las palabras que no dije, las discusiones que no cerré, las decisiones que temía tomar, las metas que sentía no haber alcanzado, los caminos que me parecían inciertos, y las coloco suavemente a tus pies, como quien deposita flores en un altar, no para recibir una respuesta inmediata, sino para reconocer que tú eres Dios y que yo puedo descansar, que mi vida no se define por mis logros, sino por tu amor. Y al dejar cada cosa en tu altar invisible, siento como mi interior se aligera como una barca que suelta lastre, y me doy cuenta de que muchas de las cargas que llevaba no eran mías, que me las puse por miedo a decepcionar, por temor a no ser suficiente, por no haber aprendido a decir basta. Y hoy, en esta tarde silenciosa, aprendo a soltar, aprendo a entregar, aprendo a no cargar lo que no me corresponde, y en esa entrega hay una dulzura nueva,
una libertad suave, una ligereza que no había sentido en mucho tiempo. Y mientras esa ligereza crece, mi mirada interior cambia también. Donde antes veía problemas, ahora veo terreno fértil para tu gracia. Donde antes veía fracasos, ahora veo lugares donde florecerá tu propósito. Donde antes veía finales, ahora veo comienzos cubiertos de esperanza. Porque tu manera de obrar no se parece a mis planes ni a mis calendarios. Y eso, en vez de asustarme, ahora me consuela, porque me doy cuenta de que no tengo que tener el control para estar en paz, que no necesito saberlo todo para confiar, que no necesito forzar lo que tú sabes hacer con perfección. Y por eso te digo, Señor, con todo mi corazón, haz tu voluntad en mí, no desde la resignación, sino desde la confianza de quien sabe que tu voluntad no es castigo, sino camino, no es peso, sino libertad, no es prisión, sino vuelo. Y entonces mis pensamientos, que antes eran como pájaros inquietos chocando contra las paredes de mi mente, comienzan a posarse suavemente sobre las ramas de tu presencia. Y en lugar de caos hay orden, en lugar de tormenta hay brisa, en lugar de ruido hay armonía. Y esa armonía me recuerda que mi alma fue creada para vivir así, no esclava de la exigencia, sino libre en tu paz, no atrapada en la prisa, sino anclada en tu eternidad. Y mientras contemplo esta verdad, levanto lentamente mis manos y las dejo abiertas, vacías, sin planear nada más, sin intentar agarrar nada, solo abiertas para recibir. Y tú, Señor, en tu infinita ternura, llenas esas manos con tu presencia invisible pero real, con tu amor silencioso pero fuerte, con tu luz suave pero constante. Y en ese instante me doy cuenta de que no me falta nada, que todo lo que mi alma busca en tantos lugares ya está aquí, en ti. Y por eso, en esta tarde que ya roza la frontera con la noche, decido hacer un pacto interior contigo, no volver a llenar cada espacio de mi vida con ruido, no volver a correr por miedo a quedarme atrás, no volver a cargar lo que tú ya has prometido llevar conmigo, y en lugar de eso, decido construir mi vida sobre este silencio santo, que no es ausencia, sino plenitud, sobre esta calma que no es pasividad, sino fuerza, sobre esta paz que no es fuga sino presencia. Y te pido que me enseñes a volver aquí una y otra vez, aunque el mundo grite, aunque la agenda me tiente, aunque las voces de la duda quieran levantar su eco. Recuérdame que aquí está mi centro, aquí está mi raíz, aquí está mi fuerza, aquí estás tú. Y mientras digo esto, Señor, siento tu abrazo envolverme como una cobija tibia en la tarde que se apaga. Y en ese abrazo no hay juicio, hay aceptación. No hay reproche, hay amor. No hay distancia, hay cercanía. No hay soledad, hay hogar. Y ese hogar eres tú. Y así, con la calma anclada en mi pecho y el alma sostenida por tu silencio vivo, miro el cielo que se oscurece con confianza, porque sé que no importa lo que venga, no importa cuántas cosas no entienda, no importa cuántas dudas aparezcan, tu paz es más fuerte que todo. Y mientras la tarde se despide suavemente y la noche comienza a extender su manto sobre la tierra, como una promesa de descanso, Señor, mi alma permanece aquí, contigo, sin máscaras, sin prisas, sin exigencias,
completamente entregada a este instante sagrado, donde no se necesita más que estar presente, porque he comprendido en lo más profundo que no hay oración más poderosa que la que nace del silencio confiado. No hay fe más fuerte que la que se apoya en tu calma. No hay amor más puro que el que se deja abrazar sin condiciones. Y en este silencio ya no busco respuestas exactas, solo me dejo sostener, como un niño que se queda dormido sabiendo que alguien lo cuida, como un viajero que al fin suelta la maleta y respira hondo después de un camino largo, y es ahí, justo ahí, donde siento que mi espíritu se alinea con tu paz eterna, una paz que no se interrumpe con las tormentas, una paz que no desaparece cuando llega la oscuridad, una paz que no depende de lo que entiendo ni de lo que logro, sino de lo que tú eres, roca firme, refugio seguro, descanso verdadero. Y en esta quietud de la tarde que ya se vuelve noche, empiezo a ver todo desde otro lugar. Las preocupaciones pierden tamaño, los pendientes dejan de ser cadenas, las heridas se sienten menos afiladas, los miedos se hacen pequeños frente a tu inmensidad, y lo que antes me quitaba el sueño, ahora reposa en tus manos. Y al verlo así me doy cuenta de que no era necesario luchar tanto, solo confiar más, no era necesario correr sin rumbo. Solo detenerme en ti, no era necesario cargarlo todo. Solo soltar, porque tú no solo me acompañas, tú me sostienes. Y mientras esa certeza crece, una ternura profunda empieza a llenar cada rincón de mi alma, como si la noche misma estuviera cantando tu fidelidad, como si las estrellas, con su silencio brillante, me recordaran que tu luz nunca se apaga, ni siquiera cuando el sol desaparece, y que aun en medio de la oscuridad, tú sigues aquí, y entonces me nace darte gracias, Señor, no como un acto forzado, sino como un impulso natural que brota de haber sentido tu paz tan de cerca. Gracias por la tarde que me regalaste, por las pausas que no sabía que necesitaba, por el silencio que me sanó, por enseñarme que dejar de hacer también es una forma de orar, por recordarme que no soy mi productividad, que no soy mis logros, que no soy mis pendientes, que soy tu hijo, tu hija, tu creación amada, sostenida y mirada con ternura infinita. Gracias porque aunque yo me olvide de ti en medio del ruido, tú no te olvidas de mí en medio de tu silencio. Gracias, porque cuando yo intento tomar el control, tú sigues guiando el camino con paciencia. Gracias porque incluso en mis desvíos, tú esperas. Gracias porque en mis cansancios, tú no te cansas de amarme. Y ahora, Señor, mientras la noche se asienta, entrego completamente en tus manos todo lo que aún me preocupa, lo que aún no comprendo, lo que no sé cómo resolver, porque sé que en tu silencio no hay abandono, hay dirección. En tu quietud no hay indiferencia, hay poder. En tu calma no hay distancia, hay cercanía real. Y por eso, con humildad, con sinceridad, con una paz que no conocía cuando empecé esta oración, decido decirte confío en ti, no solo con mis palabras, sino con mi ser entero, con mi respiración, con mis silencios, con mi descanso, con mi presente y con mi mañana. Y te pido también, Señor, que esta paz que me has regalado hoy no se quede solo en mí, sino que toque a todos los que me rodean, que alcance a mi familia, a mis amigos, a mis vecinos, a mis compañeros de camino, a quienes conozco y a quienes no.
que sea como una brisa suave que se expande sin hacer ruido, pero transformándolo todo. Que donde haya ruido lleve calma, donde haya tensión lleve suavidad, donde haya prisa lleve paciencia, donde haya miedo lleve confianza. Y que cada persona que hoy escuche esta oración pueda sentir, aunque sea un poco, este abrazo invisible que me sostiene ahora, este descanso que no tiene explicación lógica, pero que es más real que cualquier cosa tangible. Que cada corazón inquieto encuentre en ti el silencio que sana, la calma que aclara, la paz que sostiene. Y mientras mi voz interior se apaga poco a poco y solo queda tu presencia envolviéndolo todo, miro hacia el cielo estrellado y recuerdo, Señor, que no importa cuántas noches vengan, no importa cuántas dudas aparezcan, no importa cuántas veces me distraiga, siempre puedo volver aquí, a este lugar sagrado que no está en una coordenada, sino en el centro mismo de mi ser, donde habitas tú, donde el ruido no manda, donde la prisa no gobierna, donde tu paz es soberana. Y con esa certeza grabada en el alma, susurro mi último agradecimiento de esta oración de la tarde. Gracias por tu paciencia, gracias por tu fidelidad, gracias por enseñarme que la verdadera fuerza nace del silencio en ti. Y antes de cerrar esta plegaria, Señor, elevo mi voz no para pedir algo más, sino para dejar sembrada una invitación en cada corazón que hoy escucha estas palabras. Si esta oración te habló, si este silencio te tocó, si esta paz se encendió en ti aunque sea un poco, quédate en este silencio. Vuelve a él cuando lo necesites. No temas detenerte, no temas respirar, no temas confiar, porque aquí, en este espacio interior donde Dios habita, siempre habrá refugio, siempre habrá dirección, siempre habrá amor. Y si deseas seguir viviendo momentos como este, si quieres que juntos sigamos construyendo esta casa de calma, fe y luz, te invito a suscribirte a este canal, no como un gesto mecánico, sino como una decisión de caminar juntos en esta fe que nos sostiene, de seguir alimentando tu alma con oraciones que no llenan de ruido, sino que abren puertas al cielo. Quédate aquí, vuelve cuando necesites paz y recuerda, no necesitas hacer más. Solo estar con Él, porque cuando dejas de hacer, Dios actúa. Cuando eliges el silencio, Dios habla. Cuando sueltas el control, Dios sostiene. Y cuando descansas en su paz, ninguna tormenta puede derrumbarte. Amén.